Bore dy Sul yw bore ras. Hefyd mae angen cael top 10 i gafon UCI points fi. Os dwi'n cael y 2 pwynt yma, gael fynd i De Affrica i wneud y cwpan y byd cyntaf. Bydd y beicwyr yn cael 2 gyfle i rasio ar y trac, gyda'r amser gorau yn cyfri. Felly ffwrdd â nhw i fyny at ddechrau'r trac am yr ymgais gyntaf. Let's go. 3, 2, 1, go! Over the final double, Uned5 into 8. O'n i'n cael run quite da, wedyn hitio'r section bach yn ei slow. So te as i'n spinio digon dwi'n mo. Dwi'n tynnu fyny am y jump. Dwi'n ffrwm yn jyst mynd lawr. Handlebar fi'n fel a twistio. Surprisingly, eisiau gael o gyd yn go fast. O, dwi'n 8 wan. Ond os gael i'n crash yn racer ni, dwi'n rhaid cno. Na ni dda. Dwi'n meddwl beth o bwyr i cael 31. Er fod Ems wedi disgleirio yn yr wythfed safle ar ei gynnig cyntaf, mae'n rhaid iddo gadw'r safon i aros yn y 10 uchaf yn y ras derfynol hefyd. O'n i ar yn brilliant, o pob beth maen nhw'n spot on. Nes i eisiau crash. Pedal fi clipio coedan. A yn jyst rei fi lawr a llawr i ganol llwch mae gyd. So dwi eisiau ni gutted. O'n i rili eisiau jyst dod yma a cael y points yma. Y rheswm os i yma oedd i fi gael y 2 UCI point yma i wedyn mynd i De Affrica i wneud y cwpan y byd cyntaf. Nes i'n dod yn agos i'r top 10, nes i jyst crasio. Mae yna ras arall yn Portugal. Ar bapur mae hwnna yn anoddach i gael points yn na be di hon. Gobeithio na i jyst neud well tro nesa. Sa'n byd arall ni'n neud. Wythnos nesa ar Uned 5, ymunwch ag Ems yn Portugal. Dwi'n bach o head knock. A fi'n iawn fod yn ôl. O hwnna'n lucky escape. Dech y results fi a dwi'n really chuffed.